Iya nak, udah capek ya nak. Hah? Sakit perutnya sayang. Ya Allah. Itu tuh apa? Noda apa namanya? Noda coklatnya tuh keluar terus tuh ya Moy. Dia coklat, lendir gitu kental. Kayak apa ya? Kayak darah tapi agak kecoklatan kental. Ya Moy, coba Mami lihat Moy. Nggak boleh ya? Sakit ya nak? Sian. Iya nak. Masih terus keluar ya. Ini berasa loh, ini anaknya di sini nih. Tuh. Iya. Mau lahir di mana tuh? Kamar udah berantakan. Udah bolak-balik. Mau di mana? Itu lu ininya diituin abang ya. Sebentar nah, ini kakinya harus diangkat dulu. Aduh. Ya, ini tuh meja belajar. Jadi ditutupin gini. Nah, dianya di kolong. Ini udah selimutnya. Pelaknya udah berantakan. Moi mau di situ. Hah? Keluar nak. Tempat lahirannya udah disiapin, jangan di situ. Ini perlaknya aja di sini nih. Hah? Sini nak. Keluar sayangku. Kenapa sayang? Kenapa nak? Bingung ya? Iya sayang. Iya nak. Lagi ngerasain perut ya? Iya. Ayo, mau kemana lagi? Iya, ayo mau kemana? Apa sayang? Tuh di situ tuh. Iya nak. Tuh lendirannya keluar lagi ya nak. Iya nak. Apa? Di sini nih. Sini naik ke keranjang sini. Hah? Iya, tuh ke keranjang situ udah disiapin tuh. Udah alat-alatnya udah disiapin. Betadin, kapas, tisu, sarung tangan. Tapi dia nggak mau di situ lahirnya. Tuh di kandangnya juga pada udah siapin, nggak ke situ-situ. Asal ditekin ke sini, dia keluar. Asal mau masuk yang kandang itu, dia keluar. Padahal mah sebelumnya di situ dia di kandang itu tuh mau biasa ada bantal, selimut gitu. Cuman itu kan sekarang diganti. Jadi dia nggak mau. Apa nak? Ayo nak. Nggak boleh keluar. Kamu kalau keluar nanti masuk gudang. Susah nanti cari lahirnya tuh susah kamu. Jadi dikurung mami di sini ya. Tuh udah dijilat-jilatin terus, tuh udah keluar lagi ya. Iya udah keluar lagi. Iya Mai, keranjangnya masuk keranjangnya, mami ngilu ngeliatnya. Mai, itu keganjel perut, kamu jilatinnya juga susah banget. Mai, sakit ya? Iya Mai. Moi, nggak pegel nak begitu nak? Mami ngeliatnya pegel banget. Moi, yuk ke keranjang yuk. Mau buan di situ yuk. Moi, ih mami pegel ih ngeliatnya ih.
Jadi pengen kontekin leher. Moi. Yuk. Moi. Nggak udah. Bersihinnya nggak udah sih. Moi. Ayo Moi. Apa nak? Kenapa sayang? Dia ngerasain perut kali ya. Ada yang gerak-gerak. Tuh. Muter sana, muter sini. Iya Moi. Udah yuk, keranjang yuk. Tuh. Udah salah tingkah. Itu keganjal perut itu. Apa nak? Capek ya? Aduh, nafasnya tuh udah cepet nafasnya. Udah kayak orang ngos-ngosan. Jadi aku capek. Kenapa nak? Bobo. Iya deh, bobo dulu deh. Bobo dulu ya, biar tenaganya nanti ada.